Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˆ laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ July ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ hkawˇ lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 11, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ 5 ka naˉ 11, hk'e te leh chi beuꞈ nawˬ hui te chehˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la yeˬ la tuˬ te daꞈ-oꞈ. Awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ loˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ lehˬ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ peˬ k'ai pa k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, oˇ nawˬ nehˆ maˇ hpaiˉ leh, maˍ piˇ sheˆ piˇ kaꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ ve, maˇ henˇ g'a puiˉ ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ liꞈ teˇ peˆ yuˬ leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve ceˇ. Oˇ ve lehˬ Edison hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ e liꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh na htaˇ, cuˇ yiˍ taˇ laˬ loˬ k'oˆ laˇ ve liꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ ve le k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ yaˇ paˍ nawˬ chi cheuˬ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a pa taw nawˬ aꞈ maˍ g'a lawꞈ lawꞈ ve cheuˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˇ cawˬ ceˇ. Chi pa taw neꞈ e ceh tiˉ nawˬ aꞈ maˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh Edison htaꞈ awˬ e maˍ piˇ ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ chi awˬ te tawˆ puiˉ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te tawˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve k'o, awˬ e ve tawˇ hkawˇ hk'a leh, nawˬ ciˉ k'aꞈ maˍ maˇ g'a ve pa taw leh, taˇ henˇ la loˬ ceˇ maˇ k'oˆ lawˬ le. Nawˬ cheuˬ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'a leh, nawˬ aꞈ maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma maˇ cawˬ, a neꞈ ceh tiˉ maˍ laˇ g'a ve ceˇ k'oˆ ve chaw yawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve. Maꞈ bawˆ leh awˬ hk'a leh sho-eˬ la ve yoˬ le. Mvuhˇ hpiˇ laꞈ chaw England chaw teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ leh sho-eˬ la yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ le Winston Churchill lehˬ, hkeu ngaˬ hui teˇ hpaˍ mvuhˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo k'ai, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo k'ai leh laˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ daꞈ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw moˍ lonˉ hk'oˆ awˬ g'aˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ oˇ teˇ pawˆ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Martin Luther King Junior tehꞈ k'oˆ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ le, chaw naˆ paˍ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lehˬ, ngaˬ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ yaw leh awˬ hk'a leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo tawˇ yaw hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ ve naˆ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ nyiˉ laˇ baˆ laˇ ve tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ mawˬ ve mehˬ, chaw hpu chaw naˆ yaˇ teˇ geh liꞈ henˇ tuˬ ve, chaw hpu chaw naˆ teˇ geh te toˇ tuˬ ve, awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ ve, suhˉ jehˬ ve k'o kaꞈ a cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ ceh cuˇ leh suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve htaꞈ ponˬ-e tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ-e leh awˬ leh hk'a gaˬ coˇ caˇ leh hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve Paul ve paˍ lehˇ maˇ k'oˆ k'o paˍ lehˇ, viˉ k'oˍ shehˉ k'oˆ lo naˉ neˬ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo, hkuiˉ sha hpawˇ deh kuiˬ teˇ kaˬ lo, Jaˍpaˍ chaw chi caꞈ poˍ awˬ moˍ lonˉ te leh awˬ hk'a leh ca bawˆ la ve pa taw, luˬ peu-eˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ luˬ peu-eˬ ve, hk'a peu-eˬ luˬ peu-eˬ leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suh maˇ jaˇ leh yawˇ hui dawˇ haˍ jaˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ taꞈ hpawˇ ve bon choˆ Chester Nimitz tehꞈ meh ve yawˇ chi htoꞈ ma k'oˆ le, Jaˍpaˍ chaw k'oˆ ve uˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ ve chaw, htoꞈ ma pa taw leh caꞈ poˍ aˬ miˍ shiˍ ca hpehˇ la te ve, shinˉ nyi ca hpehˇ la ve, shinˉ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ sha hpawˇ hk'oˆ maˇ chehˇ ve, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw chehˇ ve a. Oˇ teˇ ceuˬ ceh tiˉ luˬ ve ngaˬ hui chi ma ma g'a ponˬ ve Jaˍpaˍ chaw k'aˍ ve k'oˆ ve, peuˬ k'o Jaˍpaˍ chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma k'aˍ le k'oˆ k'o, nyi oˇ kaˬ lo hkuiˉ sha hpawˇ teˇ hpaˍ ceh yawˇ aˬ miˍ shiˍ hpehˇ te-a ve, hkuiˉ sha hpawˇ deh kuiˬ le, hkuiˉ sha hpawˇ deh kuiˬ pehˬ shaˉ deh kuiˬ aꞈ teꞈ chiˉ maˇ te-a laˇ. Hkuiˉ sha hpawˇ deh kuiˬ maˇ te-a laˇ k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'aˬ nyiˇ hkeh laˬ kaꞈ laꞈ choˬ kaˬ lo deh g'a jehˇ g'a leh chaw k'awꞈ g'awˬ g'a sheˍ ve, k'awꞈ kuˬ g'a sheˍ ve, Jaˍpaˍ chaw uˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve, peuˬ k'o nyi choˬ kaˬ lo hkuiˉ sha hpawˇ teˇ hpaˍ caꞈ poˍ teˇ hpaˍ deh ve chi ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ ceh te luˬ ve le, caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ g'uiˇ ve teˇ ceh te luˬ ve, hkuiˉ sha hpawˇ teˇ hpaˍ ceh aˬ miˍ shiˍ hpehˇ ve, caꞈ poˍ naˍ manˇ hkuiˉ sha hpawˇ naˍ manˇ teh-a ve, naˍ manˇ baˆ naˍ manˇ pa lonˉ-a k'o awˬ hk'aw leh maˇ ca mawˬ leh maˇ te luˬ-a laˇ ve, naˍ manˇ haꞈ shaˉ ve g'uiˬ po lonˉ chi ve htaꞈ te luˬ-a laˇ k'o lehˬ, caꞈ poˍ teˇ hpaˍ hkuiˉ sha hpawˇ k'oˆ ve chaw sho hteh k'o ceh hpehꞈ-e tuˬ ve, Jaˍpaˍ teˇ hpaˍ k'aˍ ve k'oˆ ve nyi, chi pa taw ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ tu leh k'awꞈ vaˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ yaw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma k'awꞈ tu la leh, maꞈ bawˆ ve chi g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, kaˇ hkeuꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ la htaˇ nyi ma luˬ ve ce k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ leh, nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ dawˇ i gaˇ i ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh maˇ chiˇ gaˇ maˇ faˍ gaˇ gaˇ hk'e ve awˬ yanˇ ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw naˬ teˇ g'aˇ awˬ pon le, yaˇ kehˬ teˇ hkehˇ taw piˇ-a ve hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ chi paiˍ ve zaꞈ ve chaw htaꞈ k'awꞈ tu la g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ leh te luˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ htaꞈ luˬ k'ai ce k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve htaˇ, Neˍhaˍmiˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ lonˉ htaꞈ gu kawꞈ tuˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍbaˍlaˆ hui, Tawˇbiˆ hui laˬ leh nawˬ hui kawꞈ ve laˇ venˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, heh hpuiˇ pawˆ naˆ ceh kaꞈ paˆ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn le, Neˍhaˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'e hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Neˍhaˍmiˆ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, yawˇ hui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ venˇ hk'a leh k'awꞈ gu kawꞈ leh, 52 nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ peuˬ k'ai g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve htaˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ Baˍbuˍlonˍ Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la leh k'awꞈ gu te ve 15 hk'awꞈ gaˬ jehˇ ve, maˇ k'awꞈ te-o ve, te tuˬ ve hpu maˇ cawˬ ve, maˇ cawˇ daꞈ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Haˉgehˇ hui, Zaˍhkaˍriˆ hui teˇ hpaˍ chi htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ k'awꞈ te peuˬ tuˬ k'awꞈ beuˆ nawˬ-a ve, k'awꞈ shawˍ awˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu te leh te peuˬ g'a taˍ ve yoˬ. 15 hk'awꞈ hk'e jehˇ taˍ-oˬ ve maˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ-a leh k'awꞈ cawˬ tu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ a pa taw, bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu te g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yawˇhanˍ Maˍkuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ chi Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ shiˍ leh, awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ bon ca maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yawˇhanˍ Maˍkuˆ chi awˬ hk'aw leh awˬ leh hk'a gaˬ maˇ te leh hpaw k'oꞈ-e piˇ ve. Pawˇluꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ bon ca maˍ-e te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇhanˍ Maˍkuˆ a maˇ shiˍ-oˬ k'oˆ ve, Siˍlaˆ a shiˍ k'ai ve le. Hpiˇliˇpiˆ tawˬ hk'aw geh teˇ pawˆ Siˍlaˆ shiˍ k'ai ve. Yawˇhanˍ Maˍkuˆ chi ve htaꞈ a shu k'awꞈ te k'o, Baˍnaˍbaˆ chi awˬ hk'aw leh Yawˇhanˍ Maˍkuˆ htaꞈ k'awꞈ shiˍ leh bon k'awꞈ maˍ ve, oˇ ve yaꞈ k'aw tiˉ k'o maˇ maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e te awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ shiˍ cawˬ piˇ pa taw, Yawˇhanˍ Maˍkuˆ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Peˍtruˆ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ jaw-a ve pa taw, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh Maˍkuˆ liꞈ k'oˆ ve, Maˍkuˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ g'a taˍ ve. Pawˇluꞈ chi baˬ haˉ ve htaꞈ Baˍnaˍbaˆ awˬ g'aˇ maˇ piˇ leh hpehˇ baˬ ve k'o, Maˍkuˆ chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve law, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ loˍ ve law k'oˆ ve, yaꞈ sheh 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 11 hk'e te leh, chi beuꞈ nawˬ hui te chehˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la yeˬ la tuˬ te daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yeˬ la tuˬ g'a ga te daꞈ-oꞈ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ loˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ meh. Ngaˬ hui bon maˍ ve, ngaˬ hui ceˇ cawˬ caˬ laꞈ te ve, ngaˬ hui bon kanˉ te ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ hkawˇ loˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Deˇ laˇ ve, hkanˍ laˇ ve, hkeu laˇ ve, hkaˆ laˇ ve, hk'aiˉ laˇ ve, beu laˇ ve tiˉ te k'o, nyi ma peuˬ la ve chaw yaˇ hpehꞈ ve law, aˬ miˍ shaˉ hk'oˆ awˬ caˇ ve a. Awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve a le, heuˬ puiˉ ve a, naˬ puiˉ ve a, loˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ puiˉ ve a le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o lehˬ, hpehˇ baˬ e tuˬ yoˬ. Hk'a yeˬ ve hk'a peuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve pa taw, ceh tiˉ yeˬ g'a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve laꞈ shawˍ piˇ ve ga daꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ baˆ teˇ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, naˍ manˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mawˬ tawˍ kaˉ awˬ pon, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ awˬ pon naˍ manˇ maˇ cawˬ k'o, maˇ keu leh maˇ toꞈ g'a maˇ k'ai g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ k'oˆ ve chi maˇ keu laˇ k'o, maˇ hpehꞈ. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ loˍ ve chi pa taw leh, laꞈ sheh htaˇ nyi, laꞈ sheh htaˇ laˆ k'oˆ ve chaw awˬ g'aˇ piˇ laˆ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve nyi ma teˇ maˬ awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ leh, yawˇ te puiˉ te hpehꞈ awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh chiˇ mvuh piˇ ve chaw leuˉ leh k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ te g'a ve yoˬ. Chi nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ te g'a ve, awˬ shu maˇ te g'a kaꞈ nawˬ te g'a ve, nawˬ te puiˉ jaˇ ve yoˬ. Chi nawˬ cheuˬ ve yoˬ, chi nawˬ te g'a ve nawˬ hk'a dehꞈ te k'oˆ leh, chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ a ve chaw, yawˇ leuˉ leh k'awꞈ te daꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ chi ngaˬ hui hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ pa haˉ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ i piˇ lawˬ ve, nawˬ awˬ g'aˇ piˇ a laˇ pa taw ngaˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve law, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve law. Nawˬ awˬ g'aˇ piˇ a laˇ pa taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hkanˍ g'aˇ leh ngaˬ k'awꞈ te g'a ve k'o, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ i k'ai ce k'ai piˇ lawˬ ve, awˬ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve, nawˬ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh yawˇ k'awꞈ tu te laˇ ve, yawˇ tu te laˇ ve k'awꞈ nyi awˬ nu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ k'ai ve. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ngaˇ chu taˍ tuˉ a leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh tuˉ k'ai ve hk'e le, aˬ kuiˉ tuˉ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tuˉ piˇ k'ai ve hk'e le, caˉ htaꞈ caˉ maˬ k'awꞈ pehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ chi. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ to pui kaꞈ te taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh, oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ, g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh nawˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Taˇ kawˆ, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Taˇ kawˆ k'oˆ ve le, ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Moˉseˍ geh ngaˬ chehˇ ve hk'e nawˬ geh kaꞈ ngaˬ chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kanˉ htaꞈ te ve chaw paˇ lo hk'a biˇ biˇ chehˇ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ ve pa taw, Yawˇshuˆ kaꞈ maꞈ bawˆ ve kanˉ htaꞈ te g'a taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ loˍ jaˇ mehˍ le. Shaˍ bawˆ ve ngaˇ ca ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hkawˇ loˍ ve, liꞈ henˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hkawˇ loˍ ve, liꞈ hkawˇ k'ai ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hkawˇ loˍ ve, daꞈ ve kanˉ te ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hkawˇ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ k'oˆ ve chi loˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ naˇ awˬ g'aˇ cawˬ la leh, leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, hk'aiˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ chiˇ mvuh daꞈ ve, taˍ uiˍ daꞈ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ gu cawˬ leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'e le, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh huˉ yeˬ chehˇ leh uiˍ la daꞈ la ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, a shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ cawˇ ve le, a shu htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve le, a shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. G'a tawˍ daꞈ ve, heuˬ jaˇ ve, hehnˇ jaˇ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ daꞈ ve awˬ bon hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve leh teˇ nyi po teˇ nyi loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haˍ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a luˬ tuˬ paˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ teˇ geh nyi ma sha hpawˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e haꞈ shaˉ piˇ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le teˇ g'aˇ le le uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, awˬ paw awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A sheh ceˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hpaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ paw ce la teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ha shehˍ ceˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hpaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ paw ce la teˇ yanˇ, awˬ pon nyi te leh g'a paw la taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon pa taw, mawˬ jeˬ hk'a biˇ cawˬ, mawˬ jeˬ k'awꞈ cawˬ la. Ngaˬ hui ve mawˬ jeˬ, mawˬ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sha shaw tuˬ awˬ pon yawˇ piˇ la taˍ ve, awˬ leh teˇ nyi k'o, hk'a cawˬ ve mawˬ jeˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ka tiꞈ yeˬ